Фыццаг телеконкурс «Фӕндырмӕ» йӕ тӕмӕны бацыд. Стырӕй-чысылӕй алы кары адӕм дзы равдыстой сӕ арӕхстдзинад фӕндырыл цӕгъдыныл. Сӕ фӕлтӕрддзинад жюрийы уӕнгтӕн равдыстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны курдиатджындӕр фӕндырдзӕгъджытӕ. Конкурсы кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты авдӕй. Сӕйраг приз чи рамбулдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ ныридӕгӕн фидарӕй зӕгъӕн ис, музыкалон бӕрӕгбон ӕнтыстджын кӕй рауад, уый. Кӕронбӕттӕнмӕ бахауын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр камерӕтӕ ӕмӕ софитты рухсыл ахуыр куы нӕ уай, уӕд. Ходы Арсен ахӕм егъау конкурсы фыццаг хатт архайы, тындзы уӕлахизмӕ, йӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Йӕхӕдӕг куыд сӕтты, афтӕмӕй кӕронбӕттӕнмӕ бахауын ӕнхъӕл нӕ уыд. Мӕ зӕрдӕ тынг сбадти фӕндырӕй райдон зӕгъдын, тынг мӕ фӕндыдис. Мӕ мӕн уыдис гыццыл бас, фӕндыры хуызӕн уыдис, уый дӕр мӕ куы айвӕзтон, куы та иуӕй мидӕмӕ ӕрбайвӕзтон мафтӕ. Тынг мӕ фӕндыдис, тынг сахуыр уон фӕндырыл зӕгъдын. Фӕлӕ ӕз уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ финалы дӕр уыджынӕн тынг. Конкурс арӕзт уыд ӕртӕ хайы. Йӕ архайджыты хсӕн фондз азӕй 88 азы кӕуыл цӕуы ӕмӕ фӕндырыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕм. Стыр курдиаты руаджы ӕвзарӕн къӕпхӕнты сӕрты чи ахызт, уый фӕлтӕрдджын музыкант Александр Бондарев. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ныр уынджы дӕр базонынц ӕмӕ йын арфӕтӕ фӕкӕнынц. Уынджы куы фӕцӕйцӕуын, уӕддӕр мӕ базонынц ӕмӕ мын мӕ къух райсынц. Къорд азы кусын Победиты заводы ӕмӕ мӕ ме мкусджытӕ куы федтой телевизоры, уӕд дыккаг бон арфӕты бын фӕдӕн. Сӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фӕуӕлахиз уон конкурсы. Ирон фӕндырмӕ хъӕрмуд ахастдзинад чи дары, уыдон агуырдтой ӕгас Ирыстоныл, Цӕгатӕй Хуссармӕ. Ирддӕр курдиат рабӕрӕг кӕнын ӕнцон нӕу. Сӕ дӕсныйадӕн сын аргъ кӕнынц культурӕйы, аивады, радио ӕмӕ телеуынынады кусджытӕ. Алы конкурс, кӕй зӕгъын хъӕуы, музыканттӕн ныфс дӕтты дарддӕр йӕ аивады фӕндагыл куыд цӕуой ӕмӕ куыд зӕгъон, ныфс сын фӕдӕтты. Финалы архайджытӕ цӕгъддзысты оркестримӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, оркестримӕ хуымӕтӕг ӕнцон нӕу цӕгъдын ӕмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр сӕм хорз цӕстӕй кӕсӕм. Цымыдисаг равдыстытӕ, курдиатджын архайджытӕ ӕмӕ фӕндыры зӕлланг ахӕм уыдзӕн конкурсы кӕронбӕттӕн. Къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ телекомпанийы къорды кусджытӕ бацӕттӕ кодтой бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕ нырма нӕ хъӕр кӕнынц. Бирӕ нал хъӕуы, банхъӕлмӕ кӕсӕм. Айрадон къӕпхӕн нал у аю кӕронбӕттӕн. Сфӕлдыстадон конкурс фӕндырмӕ хуыцаубоны изӕрӕй скӕндзӕн йӕ хатдзӕгтӕ. Сымахӕн дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ис фадат уӕ уарзондӕр архайӕгыл СМС-хъусынгӕнинӕгты фӕрцы схъӕлӕс кӕнын. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.